Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, apni khan para second hand gari Alto, WagonR, nohoile bi Alto K10 etu khan aro Gypsy khan laga update mangi thakse, etu karne ani di ase, sabi na santu. To moi la piche te ase. To ekta ekta kuri kena details kuri kena jabo moi khan. To first tu etu sabo K10 ne. Registration bi pura dikhabo. Etu Assam laga ase, 2010 laga ase. Kilometer 70, hoi, 70 enika berai kena ase. Aya. First tu bitor te sai lobi na. Bitor te tu enika ase. Gari tu ekdam sapha saphi ase. To age te aji tu kiba nai, grapher. To moi hi kurai ase, upai nai. Gari tu dhulai se hoile bi upai nai. To gari tu fresh condition te ase. 2010, kilometer 60, 70 something jai kena ase. Taila price tu 165. Hoile bi negotiable ase. Online NOC, insurance ase. To etu tu etu hoise. Etia bitor laga olop dikhabo, mane bonnet laga. Age te enika ase. Seal ase purana. AC tip top. To etu to hoise, etia tu WagonR. Alloy wheel, 13 inch size tu. Side profile tu enika ase. Age laga tu enika ase. Efane laga bi sai lobi ekbar. Space nai na, to side para bhal para dikhabole bi napare. To etu 2007 laga ase, LXI. 2007 laga ase, NL07 registration, aro kilometer tu 80 something jai kena ase. Age la tu sai lobi. Gear lock bi ase etu. Gear lock bi ase. Sound system, Bluetooth pura ase. Etu bi eni ekdam gari tu fresh te ase. Tyre bi sabi. 70% enika tu thakibo sob jagat, pasta tyre bi. To piche la profile bi ekbar sai lobi. Piche la profile tu enika ase. To koa nishina 2007, 80 something kilometer birai kena ase. Aro taila price tu 160. Hoile bi etu bi negotiable ase. Aro bonnet olop dikhai dibo. Enika ase. Etu bi seal ase apron. Efane bi seal ase. Etu tu purana hoa karne olop daki ase, nohole tu change kura la nohoi. AC tip top. To etu laga bi hoise. Acha, aro etia tu etu Alto LX NL02 registration 2007 laga ase. LX na. Hoile bi etu AC tu nai. AC tu ase hoile bi biya hoi jaise. To ekbar apni khan ke dikhabo ki bitor laga. Etu la kilometer tu kiman jai kena ase moi bi na, yat nai hoi jaise. 60, 68, 68 jai kena ase, 68,000 kilometer. Dusra tu sob tip top he ase. Etu side la profile tu enika ase. Piche laga bi sai lobi. Aro ekbar apni khan ke engine dikhai dibo. Etu laga engine tu enika ase. Etu apron. To mane AC thakise hoile bi AC tu biya hoise na. Etu ase. Hoile tu engine tu ekdam tip top. To 2007, 80 something kilometer birai kena ase, aro price tu 1,25,000, hoile bi negotiable ase. Etu karne kamti kori dibo, etu karne chinta nokoribi. Aro etia tu etu Kwid NL07 registration, model 2019. Phone bi sabi do, eman gorom te rakhi kena blast hobole ase. 2019 na. To ekbar side profile sai lobi. Enika. Tyre khan tu kobole nai. Pura notun notun he ase. To side la profile enika ase. Piche la enika ase. Bitor laga bi ekbar apni khan ke dikhabo. Bitor laga enika ase, aro power window tu ifane ase. Duita age laga duita tu power window ase. Chabi bi center locking laga ase. Enika chabi logote pai na. Aro kilometer tu sabi, 24,000 kilometer birai kena ase. Gari tu ekdum fresh condition te ase. Etu age laga. Etu piche laga. Gari ekdum fresh ase. RXL tai la model. Aro etia ekbar apuni khan ke bonnet dikhai dibo. Bonnet nohoi, engine koa na. Etu tu kobole he nai. Ekdum sapha saphi. To enika ase. 2019, 24,000 kilometer, price tu 170. Hoile bi etu bi negotiable ase. AC tip top. Aro etia last ekta ase ki Gypsy 2012 NL07 registration. Aya, sob dhulai kena rakhile bi dust gushe. Etu pura aro letra hoi jai na. Tala side profile enika ase. Tyre pasta tu thik thak ase. Tyre piche wala tu takulu. Ekbar bitor te bi apuni khan ke dikhabo. Ekta ase bitor laga tu. Gypsy laga tu apuni khan sob jani ase, eman kiba nai na. Dikhabole nai koa. Bonnet ekbar dikhabo aro. Engine tu enika ase. Ko bai bza? Osh kim thip za. Olop dhulaile bhal thakisile, hoile bi upai nai. Piche te dhulai lobo. Apuni khan phone kora time te. To, enika ase. To etu 2012. Aro kilometer kiman berai kena ase, pahurise, ekbar sabo rakhibi. Kilometer tu 40,000 something polai kena ase. 2012 model, asking price 2,50,000. Etu bi negotiable ase. Mane kamti kori dibo na. To, Gypsy ekta 2012, Kwid 2019, Alto LX 2007, WagonR LXI 2007, K10 LXI 2010. To apuni khan jodi kunba pasand hoise koile to phone kori dibi. Moi description te number rakhi dibo. Etu moi laga number he ase de. To moi laga number rakhi dibo. Apuni khan pasand hoise koile to phone koribi, moi khan discuss koribo na. To aji laga video to etu ase. Kunba aro janibole mon thakise koile to phone kori dibi, eku nohoi. Moi kobo, moi laga number to description te di kena ase. To aji laga video to yate para end kori lobo. Morom para like, share aro subscribe kori dibi, aro moi la next video te log koribo de cho. Bye bye.